Der Bunker. ¡Atrápenlo! Ja, Mann, do bin ich. Lass en notreten. Wenn er Lust hat. War sei Fehler. Hallihallo, do simmer. Ja, er trifft mich von do. Scheiße. Meine Gesundheit ruiniert. Im wahrsten Sinne. Und zwei Medikits. Und e Westen. Geil. Immerhin. Do hammer wieder bessere Chancen. ¡Abran fuego! So, der zuckt nimmer. Wo spricht denn? Ach so. Der war schon tot. Prueben el perímetro. Hey, wer spricht hier? Toll. Des hab ich davon. Der war einfach witzlos. Humor kennt der nit. Ja, Mann, schau dir mal des an. Meine Gesundheit is im Arsch. Wieder mal. No me atraparán vivo. So, das war der Sanchez. Das is ein Möchtegern-Rambo. So, die Qual der Wahl. Wieder mal. No tienes escapatoria, cerdo. Sag mal. Wobei. Ich glaab, den triff ich nit. Was versteckt? Ne, gut. Jetzt kommt der Geiz auf. They're bringing the house down. Oh Gott, des is auch noch. Fehlt mir grad noch. Die Bude bricht zusammen. Trifft die gut. Scheiße, nix versteckt. Toll. Da bist du ruhig richtig drin. Ja gut. Säuberung. So, es hat gescheppert. Den hat leider umgehaut. Ja, ich seh schon. Jetzt wieder. Nix da, gell? Also, ich glaub, das ist der Traumtänzer. Der tanzt mir auf der Nase rum. Ja, Mann, nix da. Vielleicht sollt ich nochmal speichern. Wobei. Mann, ist besser. Da ist zu. Ja, Kumpel. Wenn da zu ist. Also. Meine Ziele aktualisiert. Was spricht dann? Verschaffen Sie sich Zugang zu Vergaras Bunker. Der ist auch noch. Denk mal, bin ich schon drin. Oh, jetzt, wenn ich mich recht erinnert, dann kann's en Bossfight geben. En grausigen. ¡Muere! Schon, gell? Meister Sanchez. Oh Gott. Der kürzeste Bossfight aller Zeiten. ¡Muere! How am I gonna take this joker out? Ja, Kumpel, wohin dir? Ja, Freunde. ¡Muere! Das, mein ich, kann wieder e bissel dauern. Take this joker out. Ja, pass auf, den muss ich. Wo steht der? Ich glaub, den muss ich. Ich glaub, den muss ich mit Granaten bekämpfen. Probier's einmal. Ja, Mann, was sprichst denn? So, ist Ricardo getroffen, gell? Den Typ Nick. Da passiert nix. Aha. ¡Muere! How am I gonna take this joker out? Pass auf, die Granatennummer. Was, Sanchez? Was sagst denn? Nachschlag. Oh, do hat en gehabt. Es hat en scheinbar zerbröselt. Zum Glück. Des war die Keycard. Ach so, im Wasser gestanden, deswegen. So, ein Westerl. Na, was do? Scheiß drauf. Den Zugang hab ich. Raus do. All right, Vergara. Playtime's over. What's your connection with Prometheus? And what about the Seaward Star? Talk! You're too late. Romulus is already on its way to Tampa Bay aboard the Seaward Star. You'll never make it in time. And besides, it's too heavily guarded. You won't even get close. Don't you see? They've won. Where are they planning to strike? New York? Los Angeles? What about Prometheus? Who are they? Where are they? I tell you nothing. They will kill me. You don't know what kind of people you're dealing with. I have people who can protect you. Tell me what you know and I can help you. You must be joking. No one can protect me from them. Not you, not the shop, not anyone. What? How do you know about the shop? I know many things about the shop. Maybe even more than you know. That's right, Major John F. Mullins of Oklahoma, former member of the Phoenix Group in Vietnam, crusader against terrorism the world over. Convinced? Or shall I continue? Listen to me, you No! You listen to me! I have family. They will be killed. I can't let that happen. I won't let that happen. What are you doing? It's the only way. Forgive me, Lord.